Canalombe, and then something else. No? The name is Adding him, yeah, invention being the Piacia. No more that don't change your severe Chico Buzo, whom your man shall grow chavas. No more than the beggar wonder, other harder, among them bold than the no more than the beggar wonder, other harder. Namo Tambo Dada Namo Dada Bhagavanto Arahanto Namo Tambo Dada. Tinandu Tinanda Along, Milava Tindi Natao Nasebi, Sanalabai, Kuye, Poruhuni. ဆိုတော့ယုတ်ပိုင်းလေ့ကျင့်ခန်းပေါ့နော်ယုတ်ပိုင်းမှာလေ့ကျင့်ခန်းနှစ်ခန်းပြီးသွားပြီရူပသမုဒ္ဒေသယုတ်ကိုအကျင့်အပြစ်ပြတာရယ်ရူပဝိပါကယုတ်ကိုဝိမံပြတာရယ်ဒီညတော့ရူပသမုဒ္ဒေသယုတ်ဖြစ်ကြောင်းရူပသမုဒ္ဒေသယုတ်ဖြစ်ကြောင်းယုတ်တရားတွေကသူ့လိုလိုဖြစ်လာတာလားဆိုတော့မဟုတ်ဘူး အကြောင်းတရားကိုဆွေးမှဖြစ်တာတဲ့အဲ့ဒါကြောင့်ရုပ်ဖြစ်ကြောင်းတရားလေးပါရှိတယ်လေးပါအဲ့ဆိုတော့ဒီကံကြောင့်ဖြစ်သောယောအဲ့ဒါကိုပါဠိလိုကကံဇယုတ်လို့တော်တော်နဲ့ကံမ Zada can jump shit at all. Kamaza yo the baliga. Kamaza yo can jump shit de show. Beat off Nebatne. Say jump shit de yo. I don't know, citizen, yo bono. Beat off the. ဥဒုကြောင့်ဖြစ်တဲ့ကြောင့်အဲ့ဒါကြတော့ဥဒုစရုပ်ပေါ့ဥဒုကြောင့်ဖြစ်တဲ့ကြောင့်ပြီးတော့လေအာဟာရကြောင့်ဖြစ်တဲ့ကြောင့်ယုတ်ဆိုတဲ့နာမည်တစ်ခုတည်းရှိတာမှန်ပေမဲ့လို့ ယုတ်ကိုဖြစ်စေတဲ့အကြောင်းတရားအသုံး၄ပါးရှိတယ်။ကံရဲ့စိတ်ရဲ့ဥဒုရဲ့အာဟာရရဲ့အဲဒါကြောင့်ကံကြောင့်ဖြစ်တဲ့ယုတ်စိတ်ကြောင့်ဖြစ်တဲ့ယုတ်ဥဒုကြောင့်ဖြစ်တဲ့ယုတ်အာဟာရကြောင့်ဖြစ်တဲ့ယုတ်ဆိုပြီးတော့၄မျိုးရှိတယ်ပေါ့နော်။အဲ့ဒီမှာယုတ်ကိုဖြည့်စေတဲ့ကံဆိုတော့ဥစ္စာတိထဘူလို့သိရပြန်။အဲ့ဒါကြောင့်ဆိုတော့ကံကိုလုတ်တဲ့ခါမှာယုတ်ရကြောင့
Shimba. Any ma go to Shimba, you will piss it up. My baby, that be me. A town one, maybe ma, a two pit amolo. Lure down a dear jump to. We aim my baby and Gina. A mina be duella. Pit up, other mina be one duella. Do a town woman would deal a pillar there, candia. I can go back home. ဒီမှာအခုလိုခေါ်တယ်ဟုတ်ပြီနော်ပြီးတော့ရူပါကုဒ္ဒောငါးပါတော့နာမကောရူပါဆိုရုပ်ကိုဖြစ်စေတာပေါ့ရူပါကုဒ္ဒောငါးပါစုစုပေါင်း20နဲ့ငါးပါရှိတယ်ရုပ်ကိုဖြစ်စေတာအဲ့ဆိုရင်နာမကိုဖြစ်စေတယ်ကံမရှိဘူးလားရှိတယ်ရုပ်ကိုမဖြစ်စေဘူးနာမကိုဖြစ်စေတယ်အဲ့ဒါအရူပါ ကုဒ္ဒောလေးပါအဲ့မှာကိုယောဂုပြောနေတာမဟုတ်လို့အရူပါခံပြောဘူးအဲ့ဆိုရင်ယောဂုဖြစ်စေတဲ့ကံလို့မေးရင်25ပါဖြစ်ဖို့ပြင်တာပါအဘုဒ္ဓ25ပါအမဘုဒ္ဓ10ပါရူပါကုဒ္ဒောငါးပါဟုတ်ပြီနော်ယောဂုဖြစ်စေတဲ့ဒါမယ်နော်ယောဂုဖြစ်စေတဲ့စိတ်ဥစ္စာမြင်ကြည့်ရမယ်ကံပြီးသွားပြီလေယောဂုဖြစ်စေတဲ့စိတ်ဒီကိုကြည့်ရမယ် ကြည့်မယ်ဆိုရင်သိရမှာပါနော်ယုတ်ကိုဖြစ်စေတဲ့ကံပြီးတော့ယုတ်ကိုဖြစ်စေတဲ့စိတ်စိတ်တန်ကံမဟုတ်ဘူးလေအကြောင်းတရားမှာကံဖြစ်တာဟုတ်အခုကျတော့စိတ်ကိုပြောတာယုတ်ကိုဖြစ်စေတဲ့စိတ်သို့မဟုတ်စိတ်ကဖြစ်စေတဲ့ယုတ်စိတ်ကဖြစ်စေတဲ့ယုတ်ခဏထားကံကဖြစ်စေတဲ့ယုတ်ခဏထားကံကိုမဟုတ်ယုတ်ကိုဖြစ်စေတဲ့ကံရဲ့ပြီးတော့ယုတ်ကိုဖြစ်စေတဲ့စိတ်ရဲ့ကြည့်အောင်
ဒီခုနစ်ငါးပါးတဲ့မှာပါတယ်အပ္ပနာသောနှစ်ဆက်နဲ့ချပါဟုတ်ပြီနော်ပြောကြည့်နေတာအပ္ပနာသောနှစ်ဆက်ချပါပြောတော့ဘာရောဖြစ်စီမှာလဲရုပ်တံမြညာတစ်ခုတေရှောအမြညာပြီးတော့နှစ်ဣရိယာပုဂ္ဂို ခိုင်ခန့်စီတိနကုပဲအဲ့ဆိုရင်ဇံဝင်စားစုပါဆိုဗျာအပ္ပနာမှာဇံပါတာဟုတ်ပြီးတော့ဖို့ပါတယ်ဇံဝင်စားတဲ့စုပါဆိုဇံဝင်စားတဲ့ပုဂ္ဂိုလ်တယောက်ကသူရဲ့ခန္ဓာကိုလှုပ်မလို့တော့ခိုင်ခန့်လို့ပြီးတယ်အပ္ပနာသောနှစ်ဆက်ချောပါဟုတ်ပြီနော်အပ္ပနာသောနှစ်ဆက်ချောပါကပါမန်ဖြစ်စီတာမို့တော့ခိုင်ခန့်စီတာဖြစ်တဲ့အတွက်လှုပ်တောင်းမလှုပ်ဘူးတဲ့ ဇာရခဏထအောင်ကာမစိတ်နဲ့ထိုင်တဲ့ပုံကိုယ်တွေတောင်မှတချို့ဆိုရင်လေတော်တော်မလှုပ်ဘူးဗျာညင်းပြီးတော့နေတယ်ဟုတ်ပြီနော်နောက်ဆက်စကားပြောတာသူမလှုပ်ဘူးပြီးတော့လက်တွေခြေတွေလှုပ်တာသူမလှုပ်ဘူးညင်ဖို့သူလှုပ်တယ်ညင်းပြီးနေတယ်အဲ့ဒါအပ္ပနာဟုတ်ပြီလှုပ်တာကြတော့ဘယ်လိုလှုပ်ရတာတော့လာမယ်လှုပ်တာဟုတ်ဘယ်လိုအကံခါလိုက်တယ် အပ္ပနာသောနှစ်ဆက်ချောပါအပ္ပနာသောပြီးရင်ကာမသောလာမှာဟုတ်ကာမသောတဲ့အတွက်မှာကမနောဒွါရဝိဇံမနောဒွါရဝိဇံတပါပြီးတော့ကာမသောအပ္ပနာသောဘာသောကာမသောနှစ်ဆက်နဲ့ကိုပါကာမသောနှစ်ဆက်နဲ့ကိုပါပြီးတော့အပင်ရင်ဒွေ ဘယ်ကြီးတွေ့ဆိုဘယ်ကြီးနှစ်ပါးပြောတာလဲဟုတ်တယ်လေအပင်ရလည်းပဲရုပ်ဖြစ်စေတာလေဒါကြောင့်ကိုလိုအပ်နေကလုံးဖြစ်တာလေငကားဖြစ်တာလေအာအမျိုးမျိုးဦးတို့ရိမဲ့တက်ဖို့လည်းလူသိနေဗျာဘာတကူလဲဆိုတာလေဟုတ်ပြီနော်မနောရဝိဇ္ဇတပါကာမသော26ပါအပင်ရင်တွေ့ပေါင်းစုစုပေါင်း30နဲ့နှစ်ပါး30နဲ့နှစ်ပါးအဲ့ဒီစိတ် 30နှစ်နှစ်ပါအဲ့ဒီစိတ် 30နှစ်ခုဟာတဲ့တေရှောသာမညာယူယူပဲဘာမှမလုပ်ပေးဘူးပြီးတော့နောက်ထပ်လာမယ်တေရောသာမညာနှစ်ဣရိဟောဣရိယာပုဂ္ဂိုလ်ဖြစ်စေစကားလေးမတူးနော်ခိုင်ခန့်စေတာဖြစ်စေတာဖြစ်စေတဲ့ဆိုတရားမဟုတ်ဘူးထိုင်ကျင်ထိုင်လိုက်တယ် သွားကျင်သွားလိုက်တယ်လှုပ်ရှင်လှုပ်ကျင်လှုပ်လိုက်တယ်အဲ့ဒါအားလုံးကိုလှုပ်ခိုင်းတာဒီတရားမဟုတ်ဘူးမနောရဝိဇံကာမသောနှစ်ဆက်ကိုပါအပိညာနှစ်ပါဒါပေမဲ့ကုတွက်တော့ပိညာမပါဘူးနော်ဒီမယ်ကာမသောတော့မပါတယ်အာဟုတို့ကြောင့်ကြည်ကျင်တယ်သွားတာပဲဝယ်ကျင်တယ်သွားတာပဲလှုပ်ကျင်တယ်သွားတာပဲဟုတ်ပြီနော်ဣဇာပုဂ္ဂိုလ်ဖြစ်စေတယ်လျောင်းထံရက်သွားအိမ်တွေကိုမရအောင်ဒီမှာကြတော့မဟ
to join a swan of ya. A boat tatter like the new moon. She be not tet, Joe Damian Pisside. I know, don't the fella in, Yojin, who will don't water. Don't water. I don't Damian. We don't eat a boat of Pisside. We don't eat when ya. Kayanus and don't dino me. Was in us a genuine and a semi. We don't need you me, legion or legion. I'm going to give my mama. De Jo Aminya. Ne I ri ya pogo pshise. To wenye na pago pshise. Pido le ni nyu. You know, said on the Missamuno. General Missamuno, oh, be my little Davy. And at Shamu, don't know, Ginello Mom, Ginello, as a Bujan of Demi Nevia. We don't want to know, did eh? To draw me a needle, Muni Yonida. No, Yumula. Hotelly. Pama Lolumia, Dami Miao, you know. Old Dog Yenidavia, Nida, Ninolali, a medicine and Bosodi. Lily, the arm of Google Miao, Mappy Melita, as a movie can ever. She said, Lily. Neither at a charm of woo. So, yes, she laddered a chin new would do lemon canal, neither. Did I make a look at the bogory? Emily Yayata, Laka got a look at the jolly. See me for a pee, bitterly. And what the time I do with her. Do you want down it? Tell her I'm on it. Mayama solo. Hello, my ling. Oh, honey. How can it? Bossly, or my one, or my walk, or Lomali, or Campbell, Elmohu, do I? Please, the dearly. Poor little. Up, Peter, Opa. At a jam of wood, all that. Lurie, do them a pity, daughter, but I beat them a pity, daughter, do the beauty, daughter, won't I do them a coma, the arm, you jam, a tenor. Hobo, Ninu da leve, daughter. At a daughter, Musa, the bass, 2 to 7. Lego pieces, eh? And I had to choose an idiot pieces in the money. And we go, Mayabu, Tayamala Tam, Oamala Lam, Ashoka Canada. Bidoli, Bazana never win yet. But dipping in the Bjorn Yan, and I win yet. We don't need you, the Malina. At your boy, you had a boy, don't have the Yanis or Aragona. Cadarali, Luria Barongama, Bidamas, they were saying without her bully. Bima de was in Wizard of Bakifi Malam the Ua Lumaja di Alumaja. A Lujabo do have water when I am a boo. Oramana, what have you all a Lujan the Yara? Go the water came the woo, to the water came here. Chit Dona. And your commas on the Sagoanama, Dodazo, Napa, Jolim you. Atalame, Donadazo, Sadomba. Dona Piamayama. Obino, Dona Piame. He said, Connessano Variano. Abnazori, Kamazori, a Kamazon Mamaka, Dodazo, Nakalame, Domnadazo. Obino, a Dodania Madomnadasa to me. Domnadazo, Satoma. Kamazon about the Domnadazo, and we wish I shall them know. Obino, Domnadazo. Sadoma. Didn't know my shada, Kamasi. Didn't have a donna that leva she. Doma moo, donna that leva. Obina. Nita Majaro, donna that Napashida, man be met. Donna that did not a lum lobo. But I like his aviloda, Gida, dum lo devil. I got Hadid Vandiva. Two of Yiga. What a film was, who did it? I don't care the woo. Sadomba, Shalom Duma, so I. Kajia, or Sadomba. Only others of Sadomba, no. De Loba, Moo, Somnada, Liva. Ne Ha, the Toba, Kaba. That didn't Jira. Can I sing Gura Mono? Say, Pissing Gura, say my Babida. Agudo, ne ahi. Lamento Tom Kamadovana. Kamadovana ma, Magudo Domada, Livashi.
Obina. Maha Kudo Tomada Liba. We were Miabuno, we been a Mijibu, we been another year with a kind of a mid engine. Kind of a midabu. Ah, Kaja, Jean Murley. Ah, Shimia. Magudo Tomada, you and Maha Tomada Julie, the Begala Yamaro. We better kind of think it out. No, that's a violation, Magria. Maha Kriya Tomada Liba. No, she had a mono. I don't see that. Lee, hey, allo, Sadoma. She so a poo, Quedwanavia. So a palace or Jemu pissed it. Piomu Jemu bono. As we in de show damina. Sadoma, poo, Quemamolo. De show damina. Ne e re. Ya, Bogo, she say. Okay, because you say, like Shara. As a Maban, Mabarula Benjamin, big bodies around my bima, not handy yaddy. He's a shiny. Go be in me a cool little carnima. Because you are Shara at a chamobo, Tomanda. Idiabo pissed it. Aja, Pena Bajazo, he, Palo Jazo, he, Ara, Idiabo pissed it, Toa, la, Chara. You know, so when yet. Kaya winya, was he winya? Oh, Sagas and Nun, Chuda Nidabe. Look like a Nunya Nidabe. We know, Lee. Yes, you move it. Yes, you in. Pyomu. Nakuka Ali. Yana Bogo Yami Yibu, Pyoma Pyona. Obino, as we in, Domna Basadoma. Lulu live chila. Agudo pido dima kriya kudo kriya. Kriya di bdu ne mam bad mumsibo. Kriya ngawa chile. Asa bdu leso nanchi lu yale. Yanda. Pido buruzen la me buruzen. Buruzen jo shiba chile. Asa shi buruzen. Ti buruzen. Shepan and ye. Shepau dido. Loba mudomnada, leva. Magu domnada, leva. Kulu Da akudo. Pido udo lome. Oh, kulu jine hari duara. Kuju janali du sara. Say the money, they jinadabe. Pio niabe. Narajado. Magudo, Domnada. Ajo, Shiba. Obino, Nobin Lame, Chop the can, take a bobo. Nick, take a look your in, Oda Ben, the Garaga and Nagano, Janam Babu. At the Kama Yanda, Jinzen Rubo. Ajo, Oda Ben, the Garaga Nagan, a bobo don't take a look for it. Drujano, Oda Patti Menelli, did you grab them your leave out, pay happy that bit of it. You know what? Did you get a wheel? Napawaya. Hope you know. She don't leave us. She day. Nabio Naba will be on the bar. Yan Yiba. Hope you know. As a will be old Nabawaya. Be a good one, leave us at all. Take a boa, chop on it. Chopper. She don't know. Media, yeah. A swammer, Kanakana media. She has your move, Pete Seiko. Bogo like Quetcha. ชีซูบาเลยปกติล่ะสิผู้รู้สึกว่าชิบาชิบาหลุดีดันยีหลุไม่เอาเนาะลบหมดตําหนาตาเลบามาหุโดตําหนาตาเลบาป้องชิบาเปียยีบาดีพี่รอเดคาปกติจ้ะเนาะลบหมดเดดิกตาเวเบยอตําหนาตาน่ะบามาหุโดเลบาป้องชอบบาเปียยีบาดีแล้วแต่เดี๋ยวไปเจอเนาะเลยต่ออาเดคาอาเดคาหลุไปยันดาเลยนี่มาผิดมาวิดา ตินังกะเปียมาบะซอมบอร์ชิปุรุษันชอบเดคันงาเรญญะฮันดาฮาดาจองทุเปียช่องไซปองเตระนาฮอบิเนาะอะไรยกโกผิดสิเดะมายีชวยหมู่เลยผิดสิดายกเวบอฮอบิเนาะ
ဒီစိတ်တွေထဲမှာခေါင်းဆက်ငါးပါးနော်နောက်ထပ်ကျန်သေးတယ်မင်းတို့ကတော့ပါဒါအောင်ဆက်တဲ့ပါရူပဝိဘေငါးပါဒါတွေကယုတ်တမညာပဲဖြစ်စေတယ်ဟုတ်ပြီနော်ဒါကြတော့ပါပြီဖြစ်မယ်ကျောင်းဖြစ်လိုက်ဖြစ်လို့လည်းတော့ပေါ့မဒီတော့လည်းရှိပြဆိုရဲအဲခေါင်းဆက်ငါးပါးနဲ့မကုန်သေးဘူးနော်အခုကယုတ်အထူးကိုဖြစ်စေတဲ့စိတ်တွေကိုရေးပြတယ် ဒုတ်တမညာတိတံပဲဒုတ်တမညာတိတံကိုဖြစ်စေတဲ့စိတ်ကြံသေးတယ်ပေါ်တော်မပေါ်တယ်နော်ဆိုတော့ဖြေမဲ့ပုံကိုယ်တွေပေါ်တော်မပေါ်ပါနဲ့လောကီဆောင်တဲ့မတူဘူးနော်ဓမ္မလောကုတ္တရာစာကလေသူကကုသိုလ်နဲ့တွေးမှဉာဏ်ရှင်တာဆိုရင်စင်းတဲ့သွားပြေလိုရတော့လေဘက်ကိုအဆက်မလာတော့ဘူးအဲဒါကြောင့် ဘောရဘီရမောင်တင်တဲ့ပုံကိုယ်တွေတတိထားပါတယ်ပညာပွားရပါတယ်ကံကောင်းခြင်းအကြောင်းတွေပေါ့နော်နောက်ထပ်ကျန်တဲ့ယုတ်တမညာစိတ်ဘာမှမလုပ်ဘူးခုနကပြောတာနှစ်ခုတွေသုံးခုတွေလေးခုတွေပါလာတယ်ဒီပြောမယ်ဆက်တော့ပါကြတော့ဆက်တော့မပေါ့စကူပါပေါ့အဲ့ဒီစကူပါကြတော့ယုတ်တမညာစိတ်ရအောင်မလို့တော့တော့ပါ လို့နဲ့သုံးပါလို့နဲ့သုံးပါဝင်လဲပဲပြည့်ကျင်တဲ့ပကိမမှာကြည့်နော်ပေစာတော်ဝိဇ္ဇာနဲ့တပ်ပြဆန်တွေးကိုတော့လာလို့ခေါ်ပါတယ်ပြီးတော့ဒရာယုံဆက်ပါဒရာယုံဆက်ပါဒါတွေကပကိမမှာပြောခဲ့ပြီးသားနာမည်ပါဒရာယုံဆိုတာကတလေးနဲ့သုံးပါနဲ့မာပဲရှင်းပါပြီးတော့ရူပဝိဘေမာပါပေါင်းတော့စကူပါ ယုတ်အမညာမြန်တာအဘလုံးဝမလုပ်ဘူးရုပ်ဖြစ်ရင်ပြီးပြီဟုတ်ပြီနော်ရပြီနော်အဲ့ဆိုရင်စိတ်ကယုတ်ကိုဖြစ်စေတဲ့နေရာမှာစိတ်အလိုက်ဖြစ်တဲ့ယုတ်ကိုတော့ခွဲပြတယ်ဟုတ်ပြီနော်အဲ့ဆိုယုတ်တမညာပြီးသွားပြီ တော့ထလာမှာကပြုံးရတဲ့စိတ်နဲ့ပတ်သက်ပြီးလာပြီးသွားပြီ။ဘာလာမလဲဆိုတော့အရူပဝိပဲလေးပါယုတ်ကုန်ဖြစ်စင်တယ်ဘူး။ဘာဖြစ်လို့လဲ။လွန်လွန်လေးလေ။ရူပဝိရာကဘာဝနာပကိန်းဘိုင်းမှာပြောခဲ့။သူတို့ဒီယုတ်ကုန်မကြိုက်ဘူး။တရားမှန်ကလေးကတရားရှုကလေးကယုတ်ကိုမကြိုက်တဲ့တွေရှုတာမို့လို့တဲ့။ သူတို့မှာရှိနေတယ်ပြည်သက်နေဘုံကိစ္စတက်တဲ့စိတ်တွေဟာဘာတော့မှယုတ်ကုန်မဖြစ်စေဘူးတဲ့ပြီးတော့ပေစာဝဉ္ဉေဒုပေစာဝဉ္ဉေတဆေကစာနေမဲ့ခင်ဟိတ်တွေနဲ့မရှင်ဘူးလေဒုပေစာဝဉ္ဉေတဆေဆိုမှာသူအားဟိတ်ကိုဟိတ်နဲ့မရှင်လို့သူတို့မှာအစွမ်းမရှိဘူးတဲ့အစွမ်းမရှိလို့ဘာဖြစ်လဲယုတ်ကိုမဖြစ်စေနိုင်ဘူးတဲ့ဟုတ်ပြီနော်အဲ့ဆိုရင်စေကြောင့်ဖြစ်တဲ့ယုတ်ပြီး
Satama Pare Ozaka, Jogo Pisit at Red. Luya, Jamalare, Tansonare, Pomana, Shida Luriga, Santa Uzada Kama, a seed up on Shamo, Kana would posit at that day. A cookie, my young rice cooker, Bola, a young Ilumo to me, he be like. They get me down into a wad. We are kind of wood for it. Nibi like day, Babazale, a sea machine, to me, Zara, do a thing nearly pin it. The other I'm your visiting, my yoga, the little bar. A job, the Chushimala, Alusa, me, Pasam, and Yasam, oh, then another kind of jilly dance, Pinyali. Adi Pinyaga, kind of Balu Adesu, eh? Devil Pibia. A Gushimana, cinema, supplementary. Can I do a job, Pibia, at a chambo? ဩဇာတတ်ပြီနာမည်ဝဆေးပေါ့ဒါမဲ့အစာဝဲခန္ဓာနဲ့ဆက်ပြီးတာလူအပ်တဲ့ဟာကိုဖြစ်ပြီးတာဟုတ်ပြီနော်အဲ့ဒါကကံရယ်စိတ်ရယ်ဥဒုရယ်အာရယ်ဒီတော့ပြီဟုတ်ပြီနော်ကံကဘယ်ချိန်မှာရုပ်ကိုဖြစ်စီတာလဲကံကရုပ်ဖြစ်စီတာတော့ဟုတ်ပါပြီကံနှစ်ဆက်၅ပါးလေအဲ့ဒီနှစ်ဆက်၅ပါးတော့ကံကဘယ်ချိန်မှာရုပ်ကိုဖြစ်စီတာလဲ တာတိကြလုံးနေဗျာအသိမှတ်တာဘာမှစဉ်းစားမနေနဲ့တဲ့ကံကြောင့်ဖြစ်တဲ့ရုပ်ဘုံကံမစားရုပ်တွေကပြိတ္တနေစိတ်ရဲ့ဥပ္ပတ်ပုံသေးကံကရုပ်ကိုဖြစ်စီတဲ့နေရာမှာဟုတ်ပြီနော်ပတိတန်နေစိတ်ရဲ့ဥပ္ပတ်ပတိ တန်ဒီစေဤဥပ္ပဒါမပါမှလုံးဝမပြီးဟုတ်ပြီနော်တခြားဥပ္ပလည်းမဟုတ်ဘူးပြိဿတိစေဒါမပါလည်းမပြီးလို့မရအောင်ဒီနှစ်ခုပါဖို့ပါမယ်ဘွားတစ်ခုတိထောင်ပေးတာတိစားပေးတာပြိဿတိအဲ့ပြိဿတိစေဥပ္ပမှစရွေမှစရွေ တခါတည်းမဟုတ်ဘူးနော်သိတဲ့ကြည့်ဒါကြောင့်ခဏနဲ့ခဏတိုင်းခဏတိုင်းခဏတိုင်းရုပ်ကိုဖြစ်စေပါသည်ပမာယတင်ရတဲ့ခုတော့အားသာချက်ရှိတယ်ဗျသူတို့ဟာစကားနဲ့တက်ပြီးသားပြီးတော့စာရိတ်ဖတ်ပြီးတော့ရေးပြီးရေးလဲဖြစ်စေပါသည်ရတယ်ဘုသူတို့ကြောင့်မှ တို့ဝဲသားလေးတာကြီးရသူငါကြိုက်လေသူတို့ဝဲသားနေစာစာဝဲဖြေတာအဲ့ဆိုရေးရင်လေဦးစင်အားလုံးရေးပေးရတယ်ဒီမှာကံပြီးရတာသူတို့အဲ့ကံနဲ့ရေးတာကံကြောင့်ဖြစ်သောရုပ်ကံပစာရုပ်တို့တည်လို့ဘယ်တော့မှမတွေ့ဘူးဒီလိုရေးပြန်ဒီလိုပဲရေးလာအဲ့ပမာတင်တာနည်းနည်းအားသာတယ်မဖြစ်လို့ဆိုတော့ ဟုတ်ပြီနော်ကံကြောင့်ဖြစ်သောကံပစာရုပ်တို့သည်ပြိဿတိစေယဥပ္ပမှစ၍ခန္ဓာတိုင်းခန္ဓာတိုင်းရုပ်ကိုဖြစ်စေပါသည်တဲ့အဲ့ဆိုဆိုခန္ဓာကိုယ်ကလေကိုယ်လိုခဲ့တဲ့ကံတိုင်းအာရထိုင်ဒီခန္ဓာကိုယ်ပေါ်လာတော့ဘုဒ္ဓမြတ်ဒီလိုဖြစ်တယ်လို့မထင်နဲ့မဟုတ်ဘူးမဟုတ်ဘူးအသားရေအစပြီးတော့ခန္ဓာထဲမှာရှိတဲ့အသားထဲမှာရှိတဲ့ဓာတ်ကစလုံးဝပြောင်းတယ်အဲ့ဒါဘာလဲ
Oh, please let me say move on. Please let me say no. No. Pratama. Boy. Eat. Do a little young one. Please let me bomb in. Pratama boy and bomb. I'll just say, Janine. Please let me say now. Pratama boy eat. Uba. Uba ma. Sorry to do a canada canada yogo. Peace about it. Other genet kujia on. Can suralebe, nandiave, say surale nandiave, nandia arno di, ubakanama to be. Only. Can we add a debida? Nan maye, we don't know, canamali, peace it at all. Nabu was it. Show ye, naye. Naga, naba, can ye, say. Show one naba, udu ye, arai. As in, matale, bondi. Can it say so in Ubamabe? Wouldn't arrasin, Timabe, be mother to mobile, bring the piano view. Oh, Uber, don't ya barman, no, bring the say now, bring the barman, from my boy Ubama Sari, Canada, Canada, Yogo, Chissy Baby. Feel never though. Udo Udo John, Pido, Jo. Do Jarob ya say that, Busore. But did they say? But did then they say? Uma Uba Udin, TV Dama. Obino Uduza Yodi, but did they say? E. T. Kanama Sayu. T. Kana. Now, diga dame. Did they say Bame? T. Bame. Ganga, but did they say Bame? Uba Bame. Yabi, that's it. Udu job yo di, but then they say, Ti kanama sayue. Kanada kanadai, yogo pisi bati. Obino, Payoriswe, ti so tabula. Obino, yoga. Pido ahara, the belly. Ahara gadano jarebia. Throw him to the oba badi gaye, Pido. A me by the money, a gabati gaye. Oba badigane, that did as a student ya, da ahara. Ahara jacquide, show. Oba badiga, that did as a. Oba badiga, that did as a. Oba badiga, walk in a border, the wa, that did as a human, so be pitted, the wa. Do not get all it, pretend it, maybe. Sounds at the cuckoo, by table, solid and calm. Obino? Do a two centimeter, do not do a me, maybe, do get to be there. Obino? Obama diga, walking and bored and rawa, but it is a human so be pitted and rawa, we are it. Pretend it, maybe then not. The cuckoo, sa, say at the cuckoo, sa be, mutual like their car, mutual like there, a tema she there, but got these on and thought with it, chickenama. Bong dia lah cibe. Jika nama jago kisi deh. Tapi memang berdua kan, macam tu. Ami yang wanita mandi deh terawat bono. Eh terawat jaroh tu ada mew. Ami sah je sabu mampuri dah. Eja ami yang bahasa mle. Eh bawa mampuri dah bono. Ami sah le bawa mampuri deh. Ami cai dah usah. Ami sah le deh. Bila ni ni bi depan depan cok calo deh kama. I mean, Sunday, Sunday, who's in my Chetushida? Oh, I Chetuani dog, Canada will be dog. Yogo, kiss it at way, a yoga, peep in it. Twa, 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 lari, mega sassain, thaga, kayakete, mega chin sain, thaga, Saturday, Saturday, be one of the hoopo, Chenida. Obino, that's why you can say Udu Ahara. Damino, Yogo, kiss it again, the Sangaba, Yogo, kiss it as you are Sangaba. Uduga abue, haragaro ozada. Obina, through the Benjamin Pisid, the less way, can have been as a Ubama Sabido, Pisid, Segaro, business in a promo Ubama Sabido, Pisid, Uduga, business say, yeah, Chicana Sabido, Yogo Pisid, Aharajaro, Obabariga, that is also a dog, through Sade Sabi, through by the machine, the Pascal is on the top of the command, Yogo Pisid, Dame, a me by the money that was so in dog, a me Sadesa. Go ye by them, she did the only dot to the karma, you go, she said.
Also, you can say, who do you are? Be wabi. I am mama, can I piece it at you? Say, God piece it at you. Who do you got piece it at you? Aha, I got piece it at you. Eh, Katala, yeah, you. Kuna got your piece it again. You go piece it at say, who are? Can I piece it at you? Say, God piece it at you. Who do I piece it at you? Aha, I got piece it at you. Catch you out, yeah. Can I piece it? Can I say you call it now? ကံစားရုပ်ကံကဖြစ်စေတဲ့ရုပ်နော်ရုပ်ကိုဖြစ်စေတဲ့ကံနဲ့ကံကဖြစ်စေတဲ့ရုပ်မတူဘူးနော်ကိုယ်ကိုပြောတဲ့ပြရမယ်ကံကဖြစ်စေတဲ့ရုပ်ကြည့်မယ်အဝိနေဘောကယောရှိပါအဝိနေဘောကယောရှိပါဟုတ်ပြီနော်အဝိနေဘောကရှိပါရတော့ပြီပြီးတော့ပြိစေတဲ့ရုပ်တစ်ပါး Pray, see that you. Okay, now, at the man, oh, long a little meabu, no? Can woman be your mamma be no meabu? Beat up, and we are your shiba. And we are your shiba. Hey, Yodi, what did you name it? Name you be the Matwaji, Twaji, Twaji. They get it. The Vashi do I did, get it, right? เนี่ยเวรามจ่าไหลวะหอบพี่เนาะเย็ดเลยพี่เอริยะยกชิบบาแล้วถ้าแท้มั้ยฮะเรยะยกถูกป่ะฮะเตยะยกถูกป่ะโกโกคุยพี่ไปดิหอบพี่เนาะอบัวกูบ่าเมียนะปานเลยดิหอบพี่เนาะอบัวกูบ่าเมียนะปานมั้ยอกกูบ่าเมียนะมาป่าวนะคุคุยพี่ได้เลย အော်ဒီဘောရရှိပါပြစ်စရာတို့တပါအင်းရရှိပါဟာရရတို့ပါပေါင်းကြီးအားလုံး28ပါရှိတယ်ဒါဆိုရင်ရုပ်ကနေ28ပါရှိတာမှန်ပြီပဲရုပ်အားလုံးတွေကံရောက်ဖြစ်တာမဟုတ်ဘူးဒါကံရောက်ဖြစ်တဲ့ရုပ်ပဲဟုတ်ပြီနော်နောက်ထပ်လာမယ်စေတစားရုပ်စေကြောင့်ဖြစ်တဲ့ရုပ်ပုံတွေပါလာလိမ့်မယ် အော်ဒီဘောရရှိပါပြစ်စရာရုပ်တပါအာဝိနေဘောကရှိပါပြိစရာတပါအဲ့ဒီကိုပါတော့ပုံသေးကိုပါတယ်ဗျဟုတ်ပြီနော်ပြီးတော့လဟုတာဒီရုပ်သုံးပါလဟုတာဒီ ဟုတ်ပြီနော်လောက်တာလေးရုပ်သုံးပါပြီးတော့တဏ္ဍာရုပ်တစ်ပါးပြိစေတာရုပ်တစ်ပါးဒီစဉ်များနေသိတယ်မရှိဘူးတဏ္ဍာရုပ်တစ်ပါးမင်းနေပြီးတော့ပြိစေတာရုပ်ပါသွားပြီနော်အာရုံကရှိပါပြိစေတာတွေပါလောက်တာလေးသုံးပါပြီးတော့တဏ္ဍာရုပ်တစ်ပါးပြင်ဝိညာဉ်ရုပ်နှစ်ပါး ဝိညာဉ်ယုတ်နှစ်ပါဟုတ်ပြီနော်အာဝိဘောကရှိပါပြိစေတာယုတ်တစ်ပါလောဒရီယုတ်သုံးပါတာရယုတ်တစ်ပါဝိညာဉ်ယုတ်နှစ်ပါပေါင်း15ပါ15ပါဒါကစိတ်ကြောင့်ဖြစ်တဲ့ယုတ်လာမယ်ဥဒုဥဒုဇာဥဒုကြောင့် ဖြစ်တဲ့ယုတ်သူလည်းပဲအာဝိနေဘောကတရားပုံသေးပါမယ်အာဝိနေဟောအာဝိနေဘောကယုတ်ရှိပါပြီးတော့ပြိစေတာယုတ်တပါတို့ရမြင်တဲ့ပါဟုတ်ပြီနော်အာဝိနေဘောကရှိပါပြိစေတာယုတ်တပါပြီးတော့လဟုတာဒီယုတ်သုံးပါလဟုတာဒီယုတ်သုံးပါ လောက်တာလေးသုံးပါပြီးတော့တဒ္ဒယုတ်တပါတဒ္ဒတပါ15ပါးမှာ2ပါးရောက်သွားတာဟုတ်ပြီနော်
when you're on the bar, you're glad. That's when you do a Sadoma Jamal. Sado. Pido Araja Pida Jo. Aha Brazil. Pondive, I will do a Bame, President Bame. Hobby now. A we ne boga sheba pray sida deba. Do a party. Pondio Bani Rabia. Hobby now. Not a lame, load of the Yotoma. Da Dio Toma. Tada Yodari. Hom, Hodamana, accidentally. No one knows the Yabu, Timabe and Miadora. Say desire Uruza Haraga, man, do it, eh? When you're paradane, Sanga, when you're showing him, said though. Pila Tara showing him, said Nip. Seneba. Hobby now. As we can I go piss it in Emma, your muse are bound such a bow, piss it in. Sega Pisidaga, Sangaba, Uruga Pisidaga, Sadoma, Araga Pisidaga, Seneba, Alusuba, Limbubono, Tamayoga, Nesashibashi, and Nesashibas a long go. The Korea Pisidam Mobo. To do Sena, I know what President, the Neto Lee, Liku Lombardi. I just do a Sluza Yokoma. Obino, Lee Nea Bayi, Sluza, Tonya Bayi, Tiza, Nenia Bayi. ดีซ่าตะเนียบายดีซ่าอ๋อไอ้อีกะจ้ะเนี่ยเลยอุ้มเพชรจิ้มมาเนาะชื่ออะไรถามมั้ยถ้าไม่ดีอะไรก็ไม่ถามเนาะแกนเซอูรุอาราดาเลยก็ไม่ถามยีเสียเนี่ยไม่ใช่หรอกตะโคนี่ซะจิอ่ะตะโคตะโคนี่ซะจิก่อนนะคุณนี่ซะจิเตียนนี่ซะจิมั้ยเปียตะโค ดาวโกเอกาสเอกาสอจองตะคูเวเอริยะชิบาหะระยะยุกตะบาอปูมะปาวตัวละจิละลงมาบาวเอาไปเนาะเอ๊ะส่วนจิอ่ะอจองตะบาเอริยะยุกเอริยะยุกชิหะระยะติกงบีลาละจิ President, I know President, Barney Jan, Lodia Gila, only a body. When ya Gila, Chila, Mishibu, when ya didn't have a body. That's when ya Naba Dara can I sign it? Dara say that sign it. Chiba. Tao Pondy look, I am a lash at ya. You know, Pondy matters or blue woman. Chevy my man. A town of Haja Pitters or lash at you, lady. I know what she bar brisset over, and I am bound, I am hold on. And you are she bar, hurry out of a not a palm now with a duty. Can I tell that pity that comes out again, again, the cool, he may exam. You know, when you're on the bar, don't say this on my body, not a boom about. That's why we're on the bar there. เอกสารอาจารย์ตะบาเว้ถ้าสมมุติอาจารย์ตะบาจะผิดได้สิทธิ์ก็ใช่มั้ยสิลงถ้าเนาะได้มีล้นเนี่ยมีล้นเนี่ยตาไม่ได้ออกไปเนาะแล้วสมมุติอาจารย์ตะบาจะผิดได้สิทธิ์ก็สระบาแต่ไม่อาจารย์ไม่ถูกโกบ้าก็แกนนะบ้าก็สิทธิ์พี่เราละมั้ยเนาะท่านนะครูดุยสะอาจารย์นะบ้าถ้าจะเอาที่มั้ยดิตันตา ตัดดาชื่อเสร็จมาป่ะเนาะสิทธิ์ได้ยังอุดุยเนี่ยเนี่ยไม่ป่ะเลยอ่ะสิตัดดาตัดดายกตะบาตัวก็ดุษะอาจารย์น่ะป่ะเอาไปเนาะอ่ะสิตัดดายกตะบายะมั้ยสิทธิ์ได้ยังอุดุษะยังกันจะกันจะบาลุป่ะมาป่ะบาลุป่ามาเนาะอัตตนะกันจะป่ะเนาะมันนี่นั่งอยู่เลยมั้ยพี่ ขนาดชื่อน่ะเนี่ยก็ตั้งจริงๆๆๆๆมีเนี่ยไม่รู้หรอกอ๋อเป็นเนาะแล้วส่วนดุษะนอกถัดมาตีษาตีษาตีษาก็อาจารย์ตรงมาแล้วตัวนี้ตรงมาพี่อ่ะดิไม่จิสิทธิ์ตีษายกมาแล้วหลุดตัดนี้ออกมาดิ
Pino Uruzama and Loda Rio Bari. Arazama and Loda Rio Bari. As in Loda Rio Doma, Tisa. Lehu, Ta, Di, Jo, Toma. Does it don't leave up, I was here. Jimmy? Come be John Livanga. I know what you want to please a little bar. That screws out your for it. Lee, Liga, Sadu, Za. Tugaro, Awi Ne Boga, Shibane, President of the Palia Jobe. Can say Udu Arasu de a chow dea, Lee was no pit, say Nessa, she de, no more. Can say Udu Arasu de a chow de baja, pit a jogu chibas me. Come with she. Bombi Lota. Be a dami that I am. Sarah de Jay. Missing not only. Homina, that's me. Yan Queme, who's a little. Can jow pide yo so in, Sashiba. Can the cool dead jow so in, Cuba. Jim do no. Say jow pidesman, Sangaba. Homina. Say jow basso in, Naba. Homina. Udu jow so in. Sadoma, that Udu Jaldas on Shu. Hobino, as a can Jalda, Kubajide, Sejalda, Nabajide, Janam Shu. I do a little visa in the hour. Hobino, as we Kameza, Sedeza, Uduza, Araza, Javi Bo, Amya Pidaye, Kuba Dida Pidaye. Shadio Bondi Lota. So Calabo did not come to Balalim. As a Igaza, Duiza, Tiza, Seduza. Yeah, oh, no, a gilumu can say Udo and Aso that a town near Liban net pissy de tema. My body, she did it. Definitely, Liba. Dale meeting ya, Nakudosi Yogo, Pibiava, no more can say Udo and Aso that a town Liba, jump, pit Yogo, Gibiava, meeting ya. As a Nakudosi, definitely, Liba. Lekhna Job Liba. Tua Ubasia, Tanadi, Zrada, Nizada. Lekhna Yodo Ye, Pit D. Piet, the warm Yada, Pit and Duet. Can say Udu Ara so that John Lee Ban Chop, the Pit, Nibu, Paliwa, Na Udo Sio, Na Udo Si. Udo Si. Can say Udu Arasule. Pay a jump of my not a pibabu. Pay a jump of my pita yogo. Nakudo zido, cobare, Eddie Yogaro, Lacanayo, Leva Deva. Hobino. And after can be Babi. Ah, Ruba the Motana, your pija. Your pija was a gentleman. Man. Jacama, so I job a piece of that, tell me why she there. Can you say Udu Arai? Every can you say Udu Arai, so that him can I understand our Sega for the Sangaba? Can I piece it as shame me, Sega piece it as showed it. Abrazoye, Kamazo, quite like there. Abrazoga, idiabo, kind cancer on the body. Have a Kamazoja in the model. So I'm not always ever barren, no? Can I just love your look? You did it. ကျိုးတယ်နဲ့မှိုင်မှန်နေမှာဘုရားဝေစားရဲ့ပြီးတော့ကာမဇောရဲ့အပင်ရင်တွေးရဲ့အဲ့လိုပြောလိုက်မှာရမှာသူတို့ကြောင့်လည်းအလုံးများတယ်အဲ့ကာမဇောထဲမှာမှာပါတယ်ဒေါသဇောကဒီတန်ပြီးတော့သုံးတန်ဇောကဒီတန်ပြန်ကြည့်ပါဟုတ်ပြီနော်ဒါကစိတ်ကိုစိတ်ကရုပ်ကိုဖြစ်စေတယ်နေရာမှာပေါ့နော်ပြီးတော့နောက်တစ်ခါလာတယ်ဒီကံတွေစိတ်တွေဥဒ္ဓရဲ့အာရံဘယ်ချင်းကစားဖြစ်တာလဲကံကတော့ပြိတ္တန်
Hobby, and a pissy there, Kama, Ganga, Yoko pissy, Babby there, Yogan about pissy, that is such a bad pissy. Sega, Sangaba, Uduga, Sadoma, Araga, Seneba. Hobby, Dabiga Along, can jump you there, Yoke Aloa, can jump that pit and ladder, Hoba, what? Egazare, can jump that pit out of Kuware, what? I don't know why she bought a president, you're the Vajado. Sidusa, a chambi baja pidale, can you say your Udo Ara Japidale? We don't know him. Sidizajo, Sangabarema, Winyam Naba. We in the baja do us, say John Lapida. The chasm of Pibood, as in a chamb the baja pide, Yogo, Igazajo, Alusubon Savashi. Go ye, nay. Oh, does a John the baja pida do lazy, that. Say ye, Udu ye. Hobby now, say ye Udu ye, Nabaja pide. Peter Lekana, Mok, Loda Dio Domajano, a chong domare. Can you hear who do I say ye, Udu Araja Pied? Peter, a chongi baja Peter Yogarovia. Ah, we never watch a man and priest of the Baba. That's so ye, chum man ye. Can say Udu Harasu, a chong Tiaga, Pisid and Lazaro, Mohoba Ubia. Lekana Leva Ujaro, Payama Pisido. ไม่อยากรู้บางทีเราเลยสรุปสภาวะยกตัวเยี่ยพี่ดีเปียตัวเนี่ยน่ะคิดรู้ป่ะเนี่ยแล้วจะดูจ้ะเนาะน่ากลัวสิเนาะขอว่าเลยกูตัวมันอ่ะรูปกลับมาไปตัวพี่เจ้ากูพอสิเนี่ยจ้ะรูปกลับมาประมาณอย่างว่าอีเลี่ยนคลับส่วนตัวตรงนั้นCLUBคลับสู้เอาไว้ปารีสเบียร์จ้าบีคลับตัวเบียร์จ้าบ่ อังกฤษปาจาดีโหลดแล้วจะพูดอะไรสุดดูได้เลยแล้วก็ต้องเรียนมาเลยเต็มไปหมดโตลงนะตัวสังเกตโจลุมยังหูยตัวนั้นจะเจาะกลัดตัวต้นมาละรูปะกลับมารูปะก็จะกลับมาละกลัดตัวต้นเลยพารู้ได้เลยจบพังสิจบก็พังยังสิ่งนั้นก็เรื่องยุคนี้เสียชีวิตเลยนามัยเวียดเบียร์ท่านเลย ไปยุดิไปยุดิป้องยิงไปยุดพิษอะไรส่วนตัวมาเบียดดิวเอาไปเนาะอะไรจะสัญญาโยดิโกป้องซีบีตะคูตะคูตะคูสิเนี่ยพยายามแข่งกูรูปกลับมาโยกลับลูกขวาเลยเอาไปเนาะไอ้ส่วนยิงโยดิป้องเลยค่ะมาไปยุดิป้องเลยเลยขวาเลยพี่ตัวสี่แกนี่เราชี้เอาได้เลยพี่เขายังไม่เสร็จไม่เสร็จชีวิตมา สัญญาสัญญาอุบลินทร์ตัวนั้นเลยอาจารย์ยกเลยเลขนาเลยเจ๊ดทำไมเจ๊กันเอโกปานะอดูพี่อะไรเจ้าท้าวเนี่ยทำมิลเลชีเนี่ยเอกาลิโรดา Adu, chua me. Dusa mi ose no, dudu la, dudu bian mo. La ene dudu la me, bian ene dudu bian me. Ela ma, bau ne kong ma, bo, akua le mo li. Yem ne de che mi na la ja. Ho bi, bi do, no. Ega, ne de ya. Ega, ne de ya. Mi ya dua me, ho bi no. Udo Mia Shije Mia Duma Solo Achini Duma Bob Pido Le Aha Wodi Quello Mia Wode Quello Mia Pongsita Together as one. I don't know about it.
ကျွန်တော်မေးလေရှိတယ်မေးလေရှိတယ်ကျုပ်ကလာတော့လွယ်တယ်ဗျသူဖွဲ့စည်းတဲ့ခါမှာတော့ကံရယ်စိတ်ရယ်ဥဒုရယ်အာဟာရယ်ပဲဒါပဲဒီနေ့မပို့ဘူးကံရောက်ဖွဲ့စည်းတဲ့ဖွဲ့စည်းစိတ်ရောက်ဖွဲ့စည်းတဲ့ဖွဲ့စည်းဥဒုရယ်ဖွဲ့စည်းတဲ့ဖွဲ့စည်းအာဟာရယ်ဖွဲ့စည်းတဲ့ဖွဲ့စည်းဆိုတော့ဖွဲ့စည်းလေရှိတယ်ခုလာမယ်ပထမဆုံးကံ ကံမစကလပ်ကံနဲ့ပွဲစည်းထားတာတဲ့အော်ခုနလေးတည်းပြောခဲ့တာလေအေကစာအကြောင်းတစ်ပါးကြာတာဖြစ်တဲ့ရုပ်ထဲမှာကံမစရုပ်ကိုပါပါတယ်အိန္ဒိယရုပ်၈ပါးရယ်ဟရိယရုပ်၁ပါးရယ်အိန္ဒိယရုပ်၈ပါးကိုမသိဘူးလေ၄ပါးပဲဘာလို့လို့မရအောင်ပထမဆုံး၅ပါးဘာဝါရုပ်၂ပါးပြီးတော့ဇီဝရုပ်၁ပါးပေါင်းတော့၈ပါးပေါ့ဟုတ်ပြီနော်ကြည့်အောင်သူ့နဲ့ကြားပါတယ်ဟုတ်ပြီနော် အဲ့ဒီကိုစီတီချင်းတယ်ဆိုရင်လွဲလွယ်လေးခုနကကံကြောက်တာဖြစ်တဲ့ရုပ်ကိုကြည့်လိုက်ဟုတ်ပြီနော်တစ်စခုနှစ်သောတာပြီးတော့သောခန္ဓာလေးစေဝါငါကာယပြီးတော့ 80ဘာဝပုံဘာဝเนาะ80ဘာဝခေါင်းပုံဘာဝရှစ်ခရိယကိုစီဝိဒမူရင်းကိုပြောတာเนาะဟုတ်ပြီเนาะမူရင်းကဒါမျက်စိနားနှာခေါင်းရှာကို မိမယောက်ျားနှလုံးသားအသက်အဲ့ဒါမူရင်းပဲသူကကလပ်ဆိုတဲ့အတိုင်းပေါင်းစီပြားမှာဒါပေါင်းတာမဟုတ်တစ်ခုစီပဲရှိသေးတာပေါင်းမယ်ဗျာစတုစားယုတ်ဟာကိုပါဖြစ်လေသမီးမထင်းနဲ့ယကြည့်စတုစားယုတ်ကိုပါကအဝီနေဘောကရှင်ပါရှိတယ်အဝီနေဘောကယုတ်ဘောကယုတ်ရှင်ပါ ပြီးတော့နောက်ထပ်ပရိစ္ဆေရယုတ်တပါဟုတ်ပြီနော်ပရိစ္ဆေရယုတ်တပါဟုတ်ပြီနော်ပရိစ္ဆေရမှုပါဦးဇီဝိတပါမျက်စိကသိနေလို့မရဘူးလေမျက်စိကကမ်းမြောင်မှမဟုတ်ဘူးနဲ့လွယ်ဇီဝိတပါမျက်စိကဟုတ်ပြီနော်လွယ်ရလွယ်တာဇီဝိတပါမျက်စိကရှင်နေမှာဇီဝိ ဒါယုတ်တပါဒါမူရင်ကိုပါရှိတယ်ဟုတ်ပြီနော်မူရင်ကိုပါဘာထက်မလဲစက္ခုထက်ကိုထက်ကိုတက္ခုထက်ရင်10အဲ့ဆိုရင်10ပြည့်သွားရင်ပါဠိကပြောင်းသွားတယ်ဒါတကစက္ခုဒါတကစက္ခုပါတဲ့စက္ခုအပေါင်းနဲ့အဲ့ဆိုရင်ကိုကိုတို့ရမယ်အဝိနေဘောကရှိပါဒါယုတ်ဖွဲ့စီလေး အဲ့ဒီကတင်လို့မရဘူးရှင်ရမယ်အဲ့ဒါဇီဝိတရုပ်တပါကိုပါမူရင်အဲ့ဒီကိုပါတဲ့ကိုဘာထက်မလဲစကုထက်တယ်စကုဒါတကသောတာထက်မဲ့သောတာဒါတကဒါတကဆိုစကုဖွဲ့စီနော်ဒါဆိုအဲ့ဆိုမျက်စိမှာရုပ်ပေါင်းဘယ်လောက်ရှိလဲဆိုမေးရင်စကုရှိတယ်မျက်စိမှာစကုရှိတယ်နားမှာစကုနှာခေါင်းဒါတကပြီးတော့ဇေဝါဒါတကကာယ ဒါကအဲ့ဒီဘာဝဒါကပုံဘာဝဒါကအရိယဒါက1 2 3 4 5 6 7မှာတတိထဖို့ယောက်ျားဒီမိမမဟုတ်မိမတွေယောက်ျားမဟုတ်တဲ့တွေ့ဒါလေးကိုဦးဇင်းတို့ချွတ်ချင်ရှိရမယ်အဲ့ငါတို့ကတော့အကုန်ရှိတယ်ဆိုတော့မလုံးနဲ့နော်ဟွန်းဟိုဘာဖြစ်တော့ရှိရော
Yara Shiku Yara no, Shinida Shiku. Namakuya Kanama Yamaga Konakuyame. As a job conasashi, Uzo Kanaguma. Disala de Kama, Konasashi. Hobino, Konasaga Durezin, Saku, Dadaka. That's the Shimyani. All about it, only was you up by your bounty bala, and Miao Miao. Missima, Posita, Joga, Pesi Dwabi Melo, Nama Posita, you, Mapesito, Nama Pin only. You should not be there, Missy Connie, but to who? Then found me out who could be pinned yard. Gone up. Nacom Pesi Dwara, Pesi Nacomishamo, and I got water. I'm missing my mula, mine, mine of Chashido Mo, Zuida. Mianu yang berbeza dari balai, awal ni bawa kan, mina Messi kan, mina ni dua, pada lagi dia seku. Enak jauh, tu kuzi mah, aku orang ni terbiar lah, ah ayah terang mau, hobi na, esok ni, alam, kami segala kuzi sih deh, uzin rumah, kau ni siapa? Jauh jauh kau, mai mah kau, siwida ramai awal na, aku dia om, siwida aku dia ni, siwida semua pun betul ni, awal ni bawa kau, siapa cek? Zero dua belas ini, Cuba. Jadi Cuba ini, Sevilla, Navarra. Ada ujian dua mahu bukan? Ada A dengan dua. A dengan dua. Pundi. Jadi A dengan dua ni ber, kan jauh pihak mulu, kan ayah ni. Ada sih deh, tapi ni masih, memang macam. Abi no, asal kami tak keluar kosi. Tapi di sini pun mampu. Macam ni ambil dia bombi. Tapi nak tahu siapa keluar? Tanya tu abi. Ah, siapa dah belas? Oh, dia abe boh dia. Di sini masuk bama. Di sini mabale jo, nama mabale jo. Abi no, asal ini dua mah jo bau. Kena jauh dia jo bau, kena sembale. Orang ramai sedesa, sejauh pilih jauh posisi ya, cakap puji deh. Sedesa, kelak, cakap si, ya, cakap ni jiran ni anak ni, cakap si, ya tu, lebih masuk tu. Tapi muih awin aku kan, orang aku bawa kau si, aku yang pilih awin aku kan bersih ni, jauh pilih pun pilih boh, aja. Di bawah tak, paling ok kaji me, bawah ye, pilihan, ada kaya, bawah kah, tanpa ni, ada kah sihku, betul ni mama bawa mana ni dek sihku biola, as awi ni bawa yo siapa ni, paling dah na seni jalan bono, as ni, sejajar yo terma. Tadi mana mama bawa mana? Di mana ni deh? Cepat uji deh. Ada ngah? Tuduk kekalan? Ada ngah? A, W, N, Boga yo, Sheba. Ada cem? Sedia juga. N, Kaya, Boya cem. Ada pesan lembu? Belum cipau. Lainnya lupa luar. Okey, no. Dah lupa luar. Pesan dua mama bawa. Lainnya lupa luar. Tujuh jero, leyo, zaba bale. Betul no, aku cik. Ladi dah, lame. Esok ni balam le. Kaya wujud di Nawaga. Kaya wujud di. Kaya wujud di kat mana sih jadi? Berapa malah? Wini boga yo, siapa dah cek? Esok ni berapa malah? Kuba. Esok ni kaya wujud di Nawaga. Nawaga lah. Nama Shemali Bangmira. Betul tak sih? Awi ni bawa Sheba. Tanya mu, ambil biji, ambil biji, saya ambil biji. Dulu ti masa lo, dulu dia ni, kau. Lepas siapa be? Tanya lo, saya balo lo dah mampir me, kaya ti dah mulu tu, kau tu lede, kaya wujud di Nawaga. Nada lah me, le ma bawa ni, besar ti dah jora. Asalnya, to, wazi. Wujud di. Wujudnya balum ya bu. Wujudnya babi sudah babi le. Tapi dah ada balalaya. Tapi saya pun bilang,
ဟေးအော်ရနဲ့အသာထွက်ကိုထွက်တယ်အဲကြောင့်ဝေဇဝိညာဉ်ဆိုရင်တတ်တာသူတို့နှစ်ပါးဖြစ်သွားပြီနှစ်ပါးသူတို့နှစ်ပါးမှာလည်းရှင်းပါးနဲ့ပေါင်းတယ်အဲ့ဆိုရင်ဒါတကာဩရှင်းပါးပါဆိုတော့မှာရှင်းပါးနဲ့ပေါင်းတယ်နေ့ရှင်းပေါင်းလို့ဒါတကာဖြစ်တယ်အဲ့ဆိုရင်သူတို့စကားပြောတယ်ပေါ့လက်ချေမပါဘူးစကားတိနဲ့ပြောတယ်ဘာကြောင့်ဆိုကွာလာကြဆိုကွာသူဘာကြောင့်ဆိုလာကြဆိုဆိုအသံ
Say ye can be or not a lama, Udu Zakla lazy. Udu Zakla. Udu Zakla lazy. To a limb you. Muyara don't have a power by me, no? De so that cut. อ่าชิปาเอาวินิบาไว้ชิปาดูก็ไปอยู่ดอเลยพี่เราล่ะมั้ยนัมเบอร์ 2 ตันดาตะบาเทเลยอะเช่นกูว่าขึ้นมั้ยตันดานวกาชิปาได้กูตะบาเทลูกกูว่าผิดเลยอะจังอะตันนี่เลเจอร์ได้อะตันกูเอกงคุยเอกงมาอะตันบาเลยอะน่ะดูโลดมาบ่ตุตุผิดนี่ล่ะปาปาเลยตัดๆอะตันบาเลยแต่มาเลย ตัวละกะชิบาได้มาป้องเนาะโกบะนอกจากนั้นเนี่ยเนาะตัวละหุตาดิโตมาชุบดีอ่ะเนี่ยน่ะชื่อดิยีซี้เนี่ยน่ะลิไล่ตาลิอะตันมาป้องเนี่ยชี้ยกล่ะล่ะดีกว่าปัญญาป่ะละหุตาดิยกตรงมาพี่เนาะเอานิมกะยกชิบาซะ ตรงเนี่ยชื่อสวยเอกาดาตะเอกาดาตะชื่อบ้านเนี่ยตรงบ่เลยเอาเด้อูดูอูดูเลาะผิดตาเลยโมยว่าล่ะเว้ยพี่ๆพี่ยีจีดาเว้ยพี่ๆเลดาดาเว้ยพี่ๆเมลองดาเว้ยพี่ๆติชู่ยีดิเมียนละมีเนี่ยเลดิเมียนละมีเนี่ยอะล่ะเลาะดาดีเว้ยดาเมนะเว้ยเลอะน่ะแท้เนี่ยตาดาตะบ่ ဒီလောက်တာဒီတုံးပါလောက်တာဒီအုံးမှာထဲတယ်အဲ့ဒါလေးပါထဲတော့ဒွါရတာဒွါရတာဒါကြတော့အတန်ပါလာတာပြည်လို့မလုပ်ဘူးနော်နာကြီးဦးဇင်းတို့မကြုံဘူးရန်ကုန်မှာနေတဲ့လူတွေလေဟာလေတိုက်တာခြေစလားမမေ့နဲ့မြင်လဲမြင်နေဒီအတန်လဲပါတယ်မြင်လဲမြင်နေအဲ့ဒါတခြားကြောင့်မဟုတ်ဘူးကြ ဟုတ်ပြီနော်အဲ့ကြောင့်လောကမှာရှိတဲ့အရာအလုံးကိုဒီလာတဲ့ခါမှာနေဘုရားရဲ့တရားနဲ့လွတ်သွားတာမရှိဘူးဗျဟုတ်ပြီနော်ဒါဥဒုကြဖြစ်တယ်ကလတ်ဟုတ်တယ်လေညာသူတို့ဖောက်ပြနေဆိုမကြောက်တယ်ဥဒုကြမယ်ပေါ့မူရမယ်ရေကြီးမယ်လေတိုက်မယ်အဲ့ဒါအာရကဖြစ်တာမှမဟုတ်တာဥဒုကြဖြစ်တာလေအဲ့ဒါဥဒုကလတ်လေးစီနောက်ထပ်အာရကလတ်ကြံပြီးတယ်အာရကဖြစ်တဲ့ယုတ်အပွဲစီပေါ့နော် อาหารสักละกะ20มุยิกะตอระตะกะติตอดะตะกะเอาดิตะเมนเฮ้ใจ่ตะหาจิละเอาดูก็ชิปะเวเอาไปเนาะซ้าเมเปียนี่ดิอาหารซ้าอยู่แล้วไปเลยเลุฏะติละหู ตาดีตรงมาแท้อะตัวบาเปิ้ลเอกาตะกะขึ้นมาเอกาตะกะเดี๋ยวจะชิบาได้สามาไม่เปล่าเนี่ยมะซายาด่าตามมาเลยคลีเนี่ยเนี่ยหมูจุ้ยเมเฮ้ซะนะอ้าเมียนๆหลุดอ่ะอาสาซ้ามาหมูกูมะซ้าอะไรดีใจมั้ยแล้วถ้าจะรอซ้ามาอะจะหลุดเดียวบลาวเป็นน้องฉิ่นนินดิอาสาได้ซ้าอย่างนี้จะตั่ว ဟုတ်ပြီနော်အာရစကလန်26ဒါဆိုရင်စုစုပေါင်းကံမစား9 40 6 40 2အလုံး27ပြည့်ရှိတယ်ဟုတ်ပြီနော်သရဝတို့ရဲ့တန်တန်မှာတက်ရှိသရဝပေါ့နော်တက်ရှိသရဝမှာဆိုရင် 27အကုန်ရတယ်ဒါမဲ့အကုန်ရတယ်ပြောတာနဲ့ယောက်ျားမိမခက်ခွဲသေးတာနော်ဒါတက်ရှိကိုပြောလို့ယောက်ျားမိမဂျာမဂျာတော့ဖြုတ်ရမယ်ကံမစက်ကလတ်မှာဘလူနီးနဲ့မဟုတ်စက်အကုန်မရအောင်ဟုတ်ပြီနော်တက်ရှိတို့ကပြောလိုက်ရင်ဇီရိုနောက်ကကိုဦးဇင်းဖြုတ်ရမယ်ဦးဇင်းမှာ80ပဲရတာကံမစက်ကလတ်ကဒါဆိုရင်ခေါ်ချောင်းလေးနဲ့ပေါ့
ကျွန်တော်ကြောက်ဆိုရင်ခေါ်မိမဆိုရင်ခေါ်ရှင်းပြကိုပါရှိတာလေးမှတ်နေတော့ကြာကအချီမိမပုံစံမရဘူးပြီးတော့ဇီဝိတာမရဘူးဇီဝိတာပါပိတာဟုတ်ပြီနော်ဒါကြာမှာပြီးတော့ပြည်သင်တွေနေနဲ့မျက်စိကန်းနဲ့ပုံကိုယ်ဆိုရင်ဆိုင်ကလမ်းမရဘူးမျက်စိကန်းရင်ပြင်စိမရဘူးနားပြင်နားမရဘူးဟုတ်ပြီနော်ဒါတော့ကြက်တူလို့ရှော့ပါနော်ဒါကတော့အတွင်းတက်ရှိတဲ့ဘဝမှာပြောတာဘိတာအပြင်းမှာကြာတော့ မြန်မာစာမရဘူးဗျာနှစ်မျိုးပဲဟုတ်ပြီနော်ဥဒုစာသောဒကဥဒုထဲမှာပေါ့နော်သောဒကဥဒုစာတက်ကအေသောဒထက်ကဟုတ်တယ်ဖယ်ရုပ်ကြည့်လိုက်အောင်ရုံးကရှင်းပါရှိတယ်ဒါပေမဲ့အသံမပါသေးဘူးအသံလေးထက်လိုက်သူ့သူတိပင်းကြီးတိုက်လို့ပေါ့ပေါ့လို့တံဖြတ်လာတာမရှိမယ်ကားရသွားမယ်ဟွန်တိမယ်စသည်ဖြင့်ပေါ့နော် အဲ့ဒါအားလုံးကတဒါထက်လိုက်တဲ့အတွက်တဒါလောကဖြစ်တယ်ဟုတ်ပြီနော်နံပါတ်2အဥဒုဇဟုတ်ပြီနော်ဒီတော့မပေါ်ဘူးအဲ့ဒါဆိုမိုးချိန်တဲ့ရေဒီယိုဘာအားလုံးဒီဥဒုကြောင့်ဖြစ်တဲ့ရုပ်တွေပဲဟုတ်ပြီနော်တခြားရုပ်မပါဘူးတော့ထက်ကြံသေးတယ်ဘာကြံလဲဆိုတော့အထူးမှတ်ချက်မဟုတ်ဘူးရေးထားပေးပါတယ် ပရိစ္ဆေဒယောတပါပရိစ္ဆေဒဆိုတာကယုံနှစ်ခုပေါင်းမှဖြစ်လာတဲ့ယုံမို့လို့ပြီးတော့လက္ခဏာ၄ပါပရိစ္ဆေဒယောတပါပြီးတော့လက္ခဏာယောလေးပါပေါင်းတော့ပါပါဂျုတ်လက်ဖွဲ့စီမှာတုံးမပါဘာကြောင့်လဲ ပရိစ္ဆေဒယောကအာကာသတလို့ခေါ်တယ်ပရိစ္ဆေဒယောကယုတ်အပိုင်းချတဲ့တဲ့ပဲဖြစ်တယ်ရှုံးမဟုတ်ဘူးအပိုင်းချတစ်ခုပဲလက္ခဏာ၄ပါးကြတော့တဲ့ယုတ်လိုက်ရဲ့ဖြစ်တည်ပြသဘောမျှတာဖြစ်တဲ့တော့ရဲ့သူတို့ဒီယုတ်လက်မှာမပါပါတဲ့အဲ့ဆိုယောနှစ်ဆယ်ရှစ်ပါးရှိတဲ့လက်မှာငါးပါးမပါဘူးနှစ်ဆယ်သုံးပါပဲကလပ်ဖွဲ့လို့ရတာပေါ့ကျန်တဲ့ဖွဲ့လို့မရဘူးလေဒါရူပကလာပါပ
Thank you.